Hello ripengrang, welcome back to my channel. Angni bimingko Naijolo Sangma minga, dakeme bini bimingkon Grabil Sangma ong·a. Dakeme na·simangna da·o channel monetize-ni gimikko bia joljol da·o parakate on·anggen. Ripengrang, anga na·simangna da·alo talatna am·enga, mai dakgipa YouTube channel-rangko tario monetize ong·a, andakeming mai dakgipa YouTube channel-rangko tario monetize ong·ja. Anga uani gimin na·simangna talatatgen. Andakeming jedakode na·simang 1000 subscriber aro 4000 watch time-ko man·ani ja·mano jedakode neng·nikanirangko man·jawa, uani gimin anga na·simang talatatgen. Da·o na·simang chakchikgija knapachina. Number 1-o donga copy paste ka·gipa video. Jedakode na·a gipinni video clip-ko ra·baeming an·tangni channel-o copy paste ka·eming aro gipin music-ko wateming na·a video taria ong·ode, andakgipa video monetize ong·jawa. Maina uara nang·ni an·tangni maming creativity dongja aro gipinni content ong·a. Uni gimin music-ba gipinnisa ong·a, uni gimin andakgipa video-de monetize ong·jawa. Na·a andakgipa channel, an·tangni channel-o andakgipa video-rangko upload ka·genchimode, andakgipa video-ko na·a remove ka·na nanggen aro nang·ni neng·e tarigipa video ua indin ong·aigen. Uako na·a remove ka·jaode nang·ni channel monetize ong·jawa. Indakeming gnigipaora Hindi motivational quotes. Indakeming iara indake ong·a. An·ching A·chikchiba ong·aigen. Saoba seng·gipa rakgiparangni kattarangko na·a an·tangni speech-chi agana ong·ode, indake mic ra·eming na·a an·tang agana ong·ode, indakeming nang·ni aganmiting somoio ua video clip-o na·a gipin mandeni photo-ko uano paste ka·a ong·ode, aro uko na·a on·tisa link sksa dakeming taria, edit ka·eming taria ong·ode, indakgipa video-rangde monetize ong·jawa. Indakeming gittamgipaora meditation video. Ian meditation video-ra indakgipa ong·a. Iakon Creative Commons video-niko man·gipa ong·a. Ia video-rangara indake ong·a, jean banoniba chiringoni chi jokbagipa aro bol salgimrango sadurangni atchongeming miteo olakkigipa ba Isolo olakkigipan ong·genma, indakgipa video-rangko, video clip-ko ra·eming tarigipa video ong·a, indakgipa video-rangde monetize ong·jawa. Anga an·tangba a·bachengode meditation video tarie dakachim, indakeming ja·mande copyright, reuse content sokba, maina uno angni an·tangni maming creativity dongja, aro video-ba gipinnisa, aro music-ba gipinnisa ong·ani gimin uano indakgipa video-rangde monetize ong·jawa, aro na·a indakgipa video-rangkode remove ka·na nanggen. Indakeming brigipara own reuse content. Je video-ko na·a mingsa channel-o upload ka·achim, nang·ni multiple channel donga ong·ode, ge·gni ge·gittam channel-o saobade mingsa video-ko on·tisa edit ka·dapdapeming upload ka·enga. Indakgipa video-de monetize ong·jawa aro indakgipa video-kode na·a remove ka·na nanggen aro indakgipa video-nade reuse content sokbaigen. Uni gimin, na·simangba indake mingsa video-ko edit ka·dapdapeming channel ge·gni ge·gittamo upload ka·a ong·ode, na·simangba indakgipa video-kode remove ka·na nanggen. Aro nang·ni neng·eming kam ka·gipa haida sanabade monetize ong·na 1000 subscriber gain ka·na aro 4000 watch time ong·na. Anga nikenga sanibade bilsi gittamoba complete ong·jaenga, saobade bilsi sao complete ka·enga. Indakeming an·chingni indakpile neng·e tarigimin video-rang aro content-rang indin ong·aigen. Uano monetize ong·jaode pilaknan dukni ong·a. Uni gimin indakgipa content-rangko taripanabe aro reuse-rangko ka·nabe. Uni ja·mano status channel. Jemangan status video tariengachim, jeko aganode gipinni video-ko ra·eming aro gipinni music-ko ra·baeming, on·tisa edit ka·eming status channel tariengachim, indakgipa channel-rangba monetize ong·jawa. Indakeming harmful content. Harmful content-ara indakgipa ong·a, jean gipinna aro namgijagipa, gipinna namgijagipa aro gipinna neng·nikanirang ong·gipa aro YouTube-na neng·nikani ong·gipa indakgipa channel-rangko tariode, indakgipa content-rangko tariode, indakgipa channel, content-rangba monetize ong·jawa. Indakeming hate speech. Nang·ni video, nang·ni content-o hate speech-rang dongode, namgijagipa speech-rang dongode, sakoba na·a ka·o nangeming sanaba namgija comment-rangko ka·tangode, aro namgija kattarangchi na·a manenggiparang kattarangko na·a video upload ka·ongode, indakgipa content-rang dongode, indakgipa content-ba monetize ong·jawa. Indakeming, indakgipa content-rang donga ong·ode na·a remove ka·e galna nanggen. Reuse content. Ia reuse content-ara indake ong·a, gipinni video clip-ko ra·baeming an·tangni video upload ka·ongode aro gipinni music-ko na·a an·tangni video add ka·eming an·tangni channel-o upload ka·ongode, indakgipa reuse content-ba monetize ong·jawa. Maina uno nang·ni mamung creativity dongja, ua gipinni content rarako na·a taria ong·ode, indakgipa video-kode na·a remove ka·na nanggen. Indakeming repeated content. Repeated content-de indake ong·a. Na·a mingsa content-kon maikoba na·a an·tangni namnikgipa content-ko na·a changsa upload ka·eming, da·o changgipinoba na·a uakon upload ka·ongode, uade YouTube-ni giminde mamungba lapni dongja, indakoba nang·nade haida lap ong·naba donga. Indakeming YouTube-de indakgipa content-rangkode, repeated content-rangkode delete ka·ataia aro nang·na strike on·gen aro nang·ni content-ko na·a remove ka·na nanggen. Indakeming ian Creative Commons-ni video-rangko na·a upload ka·ongode, uano music on·eming upload ka·ongode, jedakode da·si agangimin gita meditation video aro maiba majaba video dakgiparangko na·a ka·ongode, an·tangni mamung content dongja ong·ode, gipinni content-ko upload ka·ongode, indakgipa video-rang dongode, na·a remove ka·bo. Ong·jaode nang·ni channel monetize ong·jawa. Chinga an·tangba skang meditation video tarieming, aro uano gipinni music-ko add ka·dapa, an·tangni mamung creativity dongja. Video shoot ka·mang aro gipinni video-ko na·a shooting ka·mangmangeming an·tangni channel-o upload ka·ongoba, music add ka·dapeming, indakgipa channel-rangba, indakgipa video-ba monetize ong·ja. Aro na·a 4000 watch time man·ani ja·mano aro 1000 subscriber man·ani ja·mano na·a haida bilsi 1 bilsi 2-ni ja·manoba man·naba donga. Indakpile neng·e man·ani ja·mano jensalo nang·ni channel review-na sokanggen, uno nang·ni channel reject ong·ode, nang·naba baitan dukni aro chinga an·tangba indakgiparangko chagronga, uni gimin na·simang pilaknan iarangko dakjachina mol·molatenga. Indakeming content taribo, namnamgipa content-rangan donga, na·a mai dakgipa content-ko namnika. An·tang chanchieming taripachina, gipinni content-ko jakkaljachina. Iakosan na·simangna talatani ong·aia, da·alni video-de iasan ong·aia, nisoenggipa sakantinan mitela.